Khusela abaqhubi nabahambi ngeenyawo ngethemba lokunciphisa ukusweleka kwabantu ezindleleni. Abaqhubi bafuna ukugcwala amapolisi ezindleleni. Abantu abazaziyo uba abenza ngazinto ezilungileyo like lo ukusela ukwenza izidakamizwa umuntu angasondeli nje emotweni akazihlalele endlini. Khona kule ndawo lesikuyo ine-high zone yengozi le uba ngake kube kwenziwa nabazihambi kule ndawo. Sawugxininisa ke ingakumbi apha kwi-public transport kwibhasi neeteksi njengoba sabanqwabalala nje apha kwezi ntsuku kuba kaloku uyayazi uba xa ngabe kunengozi baninzi abantu abachaphazelekayo, baninzi abantu abaseteksini, baninzi abantu abasebhasini. Isebe lempilo linikele ngezithuthi ezitsha eza kujongana neemeko ezingxamisekileyo. Iingozi ezenzeka ezindleleni zizona ekuxinzelelo lumandla kwizibhedlela zethu. More than 70% yabantu abaya ngenxa yokulimala neengozi ezibhedlela abantu abenziwa ziingozi ezenzeka apha ezindleleni. Ukanti icandelo leteksi lithi iimeko zeendlela zeliphondo zinegalelo elikhulu ekudaleni iingozi zeendlela. Urhulumente sizimisele into yoba sifuthelane kakhulu naye kule nto yokulungiswa kwezi ndlela. Azikho iindlela apha eliphondweni, nemfuyo ke ihambela kwalapha endleleni. Ngepasika yalo nyaka uphelileyo lancipha ngabantu abasixhenxe inani labantu abaswelekayo xa kuthelekiswa nabangama-27 abasweleka ngo-2021. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha.